Nangli tum chini loma non kedobom USA mate United States of America a flag KOMATSI kaselam mate ka design abang lo non kedobom USA a flag ka design abang amen lake Robert G Hef pulo sita alang aphan monit atum Bob Hef puta hang alang amehang ke thek lake 19 January 1941 lapen alang ki thi December 12 2009 lapen labangso a flag alang kaselam hut 17 years vet la 1958 aningkan alang high school Charlie bom hut alang atum history teacher alang tum pan isisia project pa claim toilo halabangso apor hotsi Robert G Hef abang non ke dobom USA a flag abang ka design dun lo non ke dobom USA a flag abang lahen lo nangli tum theklong ji star ke do 50 ta doji lapen strip abang ke do 13 ta doji aprang a flag penjong si pangbar dam lo pote aprang a flag along 13 ta star theklong ji lapen 13 ta strip theklong ji lapen aprang a flag kaselam cheng abang amen like Betsy Rose pulo lapen pinia video bang ke laan vet po nangli tum jong sia video bang nangli ninghang pulote like pino lapen subscribe igno lason interesting video kelang long ver jiapang